tere, head sõbrad, me oleme lõpuks ometi kohal. Kus te küsite? Aga otse loomulikult tantsustuudios nimega Light Dance. Need on ühed toredad inimesed, kes oskavad suurepäraselt tantsida ja kes on muusias, näiteks reede õhtu saadetes meile palju appi tulnud ja aidanud meile erinevaid väljakutseid läbi viia. Aga mitte ainult, tegemist on ikkagi Eesti ja kogu Euroopa ja võib-olla isegi maailma tippudega. Teie olete ka neid näinud, näiteks Eesti muusika auhindadel tantsisid nad Aalika taustal. Ja näitasid, mida kõike nad oskavad. Väga tore punt, väga andekaid inimesi, kes kutsusid enda juurde trenni. Ja siis me lugesime ja nägime, et nende trennid algavad juba vanusest number 3. Nii noorelt saab juba siia tulla ja meie mõtlesime, et me oleme kaugelt üle 30, mis tähendab seda, et me peaksime nüüd täna olema ühed paremad siin. Aga lähme ja tõestame seda. Tere, Neidi! Tervist! Mina olen Jüri. Me hakkame tänava tantsu õppima. Just nii. See on midagi, mida meie ei ole kunagi varem teinud. Me oleme tänavatel käinud. Võib isegi juhtuda, et mõnikord öisel tunnil oleme seal tantsinud. Aga tõenäoliselt see ei ole see, mida sina hakkad meile õpetama. Et mida me siis hakkame õppima nüüd? Me teeme niukest hip-hopi ja mis on segatud natuke commercialiga. Aga Neidi, alustame tänava tantsu võib-olla trenni reeglitest. Et kõigepealt, kas me oleme korrektselt kohale tulnud? Mina otsisin kõige suurema särgi, mis mul toimetuses olemas oli ja panin selle selge ja näen, et olen sinuga nagu täitsa ühte masti. Võin vist trenni tulla. Kas Robi võib tulla selliselt trenni? Või on liiga? Sisuliselt on pitsaama selles. Selles mõttes minu meelest täiesti sobib. Seniga, kui retuusi jalas ei ole, on hästi. Aha! Mis see retuusidel viga on? Ei, sobib. Sobib, aga... Ma olen Robile kõik need aastad rääkinud. Retuusid meeste jalas on veider. Ja ma ei ole kordagi tullanud. Enamus trennidest on retuus. Lihtsalt tekib mingi tunnetus, kui on nüüd natuke suuremad riided seljas. Siin on siis ka enam vähem paigas. Saame alustada. Me alguses teeme niimoodi. Me hüppame siia, teine me hüppame, lihtsalt vahetame jalgu. Boom! Vahetame uuesti. Ja kolm. See on nagu Kaara Jaanja. Ma natuke tunnetan ka, et siin on rahvatantsu vaimek isegi. Igatahes. Aha, ja nüüd eraldi keha. Keha läheb jaade peale. Eks siis üks ja kaks. Ja keskele, kolm, ja seitse, ja tempo, ja üks, ja kaks, ja kolm, ha! Ja mul juba tuleb. Selline basic foundation, mis läheb koreosse peale. Ja seda tead ma une peal. On see hästi kiire. Ma ei ütleks, et seda võib-olla mõtlete ümber. Sellepärast, et ma ei näe ühtegi põhjust, et Raul on tegelikult rahulik. Võtad rahulikult, see on ju peo algus. Absoluutselt. Me oleme alles jõudnud peo. Ma olen nõus. Laulu sõnad kõtlevad, go shorty, it's your birthday. Võtad ju niimoodi algus ikka rahulikult. Mida igas, Robi just ütles. Me olemis edasi minema. Kand, varvas, kand. Kas mulle ei ole nii palju ruumigi? Kaks, kolm, neli, viis, kuus, 7, 8. Okei, proovime kiiremini. Kui kiiresti? Jälle läheb hästi kiiresti. Jälle sa räägid sellest kiirusest. Miks me ei või lihtsalt nautida koos olemist? Üks ja kaks ja kolm ja neli ja. Tassid nagu ilge vanakooli mees. Pidu hakkab läbi saama. Ma hakkan soojaks minema. Ma teen ka ühed kiiremad liigutused. Meie Robiga oleme ju seda rahvatantsu teinud. Me ei ole arvet nagu neid liigutusi tegema. Meil on nagu ikkagi kand ja varvas ja nagu... Üks, kaks, kolm, neli, see oleks nagu lihtsalt, et nii on lihtsam vaata. See on ju nagu tüütult keeruline, nagu kui oled seda kunagi teinud. Sharlem Shake. Mis asi? Sharlem Shake. Sharlem Shake. Sharlem Shake. Sharlem Shake. Üks ja kaks. Aha, aga tõsta mu käed nüüd üles, sest niimoodi on naljakas natuke. Ja natuke veider. Natuke veider, jah. Ehk siis siin. Sa ei saanud midagi ise aru, et natuke veider on Robi. Rohkem õhku kätte vahel ja siis oled parem, vasak, parem, vasak. Ei ole, see ei ole loogiline. See on väga veider, jah. See ei ole loogiline, keha ei peaks liikuma. Sellest lihtsamat harjutust enam ei saa olla. Tõenäoliselt vihta. Liiguta kolm korda õlga. Üks ja kaks. Pum, tigi, kik. Okei. Ma ütleks, et me oleme oma sadade saadete jooksul igasugustes trennides käinud, sest see on mulle praegu kõige raskem. See lihtsalt mõju aju on konfliktis. Täiega, ma ei saa aru. Pane vasak jalg parem õlg ja siis keera teist pidi ja siis ole ka siin koha peal. No ei ole. Selle asemel, et võiks tantsida niimoodi. Noh, võiks ju teine asi. Üks jalg samale poole pöörad, kui jalg astub. Just. Miks on vaja nii keeruliseks asjad? Üks ja kaks. Okei, kiiremini. Viis, kuus, seitse ja üks ja kaks. Jälle sa selle kiirusega. Seitse ja šum tigi ha. Okei.
Okei, viimane. Mis sa teed? Kaks asja, Neidi. Esiteks jälle see kiirus. Ma ei saa aru, kus neil noortel tänapäeval nii kiire on. Saab ju rahulikult nautida, aga ikka peab panema tempo 4 korda kiiremaks järsku. Kui te kuulete, kui kiire kombo on, siis on natuke šokeeriv. Ma ei tea, kuidas teil on. Mina hakkan lihtsalt võbelema. Saad aru? Aga näita ette, kui see. Aga ma arvan, et see on see, millega petad alguses ära. Mis sa naerad? Ei, see sobib. Selles mõttes, see nii kaua, kui sa tenesi kindlasti, ma arvan, hästi. No. Ei, aga mis ma valesti tegin? No näita ette siis. Mis sa arvad, kas me võime kombo juurde minna? Proovime, no muidugi. Kas sa tahate kõigepealt kombo laulu kuulda? Mingi teine laulu on veel, jah? Jah, muidugi. Seal on veel eraldi liigutusi ka, mida uusi liigutusi, mida hakkate õppima. Neid on veel, jah? Jah. Okei, ja 3, ja 4, ja. Ma soovitan plaksu. Mul on selline tunne, et see sobib siia. Ja 3, ja 4, ja. Jälle see kiirus. Okei, rahulikult. Selle asemel teha niimoodi, rahulikult. Noh, vaata. Saab täitsa rahulikult ära teha. Kuskil ei ole kiiret. Naudid. Võtad sõbra peale. Võtad sõbra peale ja lähe. Kuidame sõbrakene. Ja 3, ja 4, ja. Hea plaks, ma räägin, see sobib siia. See tõesti vist sobib, see on ikka esimene kord, kui see kuhugi sobib. 2, 3, 4, 4. 2, ja. Eks siis saan panna. Umtsa, umtsa. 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 Just. Täiuslik sõber. Aga ma olen vaata, vasak jalg on ka kõver. Ma olen täpselt sama moodi praegu. Ei, su vasak jalg ei ole kõver. Su on sirge, põlb. Lase siit alla poole. Mingi raks käis. Ma ei ütle, ma olen täitsa kõrgus. Okei. Ei, no paneme veel. Tuleb. Lihtsalt lükkan kõik paremale. Kõik asjad paremale? Ei, puus peab minema. Kõik asjad paremale. Jää läheb kaasa, jalga kaasa. Meil on õpetatud 100 aastaid niimoodi tantsima. Ja nüüd öeldakse, mine hoopis teisele poole. See ei ole lihtne, meil ei ole geenides seda. Teil on selge või? Teil on nokk, jah. Ei olnud nagu keeruline. See ei olnud liiga keeruline. Ei saa aru, et see võimalik nii rumal olla, et sa ei saa lihtsalt aru, kus sammud käivad. Asturis, normaalselt. 7 ja 8 läheb. 1 ja 2. 3 ka. 5 ja 6. 7 ka. 3 ja 4, 5, 6. Kom, kom. Kas me oleme 800 saate jooksul leidnud lõpuks mingi asja, mis meid murrab? Millega me ei saa? Mina ei tunne ennast enne siin, et... Ükski meist kolmest ei saa. Mitte keegi ei saa hakkama. Äkki proovime ühe korra koos? Ei, ma ei näe põhjust. Ma ei näe eetigi põhjust. Üks ühel on juba ideaalne. Ma teen esimesele sellepärast, et kui teemata ei vaata, siis tulete ju teie järgi. Minu mälestus minust kaob. Kas me saame niimoodi, et kustutame selle saate kordusest ära? Ei ole vaja kõike näidata, me oleme 800 saat juba teinud ka. Tõesti, tüdrukud. Noh, filigraanne. Ma ütleks niimoodi, et ma hindan teie tööd 100 korda rohkem. Tulge 3 aastast alates trenni. Ei ole mõtet oodata 32 või veel rohkem siin 40-teni, nagu Pireti Jüri. Aitäh! Seal on see väljapääs, jah?